Good afternoon, sir. How you dey? Good afternoon, bros. I'm fine. Wetin be your name? My name na the doctor, engineer, brigadier, general Makurdi. Grace, thunder fire you. Makurdi. Makurdi na state now. Yes, na you no know say Makurdi na person. Na him get the, na him dem use the name main the state. Main the state. Ayé mi, tèmi bá mi. As you dey like this now, Yes. wetin dey chop your money pass for Nigeria like this? Ah, na all these Calabar girls. Na him dey chop my money pass. Secondly, na ogogoro. May the Lord deliver you in Jesus' name. Thirdly, na food. Okay, continue. Food. Okay, so woman wey you like, eh? If she tell you say no sex before marriage, you go gree abi you no go gree? If woman wey I love or I like, You dey ask me? Okay, woman wey you love. Wey I love, if you say make I no sex before I marry her, no, I no go gree o. Why? Thank you, because I must see that thing before I go there. If you try am, You must. When the, yes, na I must enter inside the well. Come on, get up from there. The well. Or inside the hole before I go know say yes, something is good there. Jesus. Sit down. You dey craze? Sugar daddy wey go give you 20,000 naira a day, and boyfriend wey go give you 20,000 naira a month. Which one you go choose? Boyfriend. Why? You know say boyfriend, we go dey enjoy ourselves. That is true. Wow. Continue. For sugar, I no too dey like sugar daddy. I prefer boyfriend. Oh boy, you get mind o. You no too dey like, you don get one before? They ask you question, wetin you dey laugh? No. So if you dey knack, you dey like come inside, or you dey like pour am for ground? Ah, why I go pour am for ground? Na where I bin dey knack, na ground I bin dey knack before. So I go pour am inside now. You are a stupid man. What if belle enter? If belle enter, why? Wetin I bin carry the woman go inside for the first time? You too like suspense. Wetin be that? They say because God say go unto the world and there multiply. So wetin dey stay for one place but e dey go up and down? Who? Go and ask your grandfather. Wetin dey stay for one place but e dey go up and down? That is na your prick. No be juju be that. You say? Na your prick. Na him dey stay one place but him dey do like this. How I take insult you now? How many countries dey Nigeria? I no know. Eh? I no know. Keep quiet. Let book enter your head. How many countries dey inside Nigeria? 36. Run o. If dem give you 1 million naira to leave Nigeria, never to come back, you go go, abi you go stay? Wow, I go go. Na money o. What? I need money well well. Take am easy na quarrel. If dem give you 1 million naira to leave Nigeria, never to come back, you go go, abi you go stay? Ha, sure, I go waka o, kia kia. Anoman, damn bloody fool. You go waka. I go japa instantly. Ọlọ́run. No be juju be that. Man wey get money wey no sabi do, and the one wey no get money but him sabi do, which one you go choose? Ah, that one wey get money. The one wey get money. Because yes, so because I need money. Make I no hear that rubbish for your mouth again o. How many times you dey like knack in a day? If I dey house wey I no go work, I go like to knack like four times a day. Jesus is Lord. But if I go work, I go just knack like two times a day. This guy get brain, abeg. Never hear story for that park. Okay, continue. Breakfast, igbo. Lunch, igbo. Dinner, igbo.